son histoire, c'est-à-dire une histoire que vous connaissez tous, puisque c'est notre histoire à tous, qui commence dans la nuit des temps, tout au début, quand le ciel était gigantissu, immense grand, méga vide, il n'y avait rien dedans. Enfin, il y avait quand même soleil et lune. Et soleil et lune s'amourisaient beaucoup, beaucoup, beaucoup. Si bien que le ciel se trouvait tout rempli de leurs enfants, des solibulons, des lunettes et des planètes. Il y en avait tellement que soleil et lune hoche bidouillèrent de la capuche et après gratouille décidurent de mettre sur orbite un der bébé boule. Ce fut Boule Bleue. Elle était magnifique, super chouette, et Lune, fiérotement, se mit à tournicoter tout autour sans jamais stopiner. Et Soleil se mit à lui envoyer ses rayonnures les plus chatouillines, qui faisaient Boule Bleue rigolimuser et pouf de rirer. Pourtant, Boule Bleue n'avait pas de bouche. Mais quand elle rigogoulinait, de grands coloribidouilles voltigeoyaient au-dessus d'elle. Elle les agritrapait, elle les crabidouillait, elle les flouchait dans tous les sens. Et les coloribidouilles, attrouillis, pleurnichuraient des larminettes qui barbouillaient Boule Bleue en multicoloribris. Boule Bleue ramassait les bris des coloribris. Elle les mélitouillait, les mastaillait, les entortillait pour fabriquer des bizardos de la trombine, des enracinés du derche, des voltigeurs à plumes, à poils ou à sandales. Bref, tout plein d'animaux rigolos qui couribulaient sur son ventre. Parmi eux, il y avait l'être humain. Alors, l'être humain avait des mains pleines de doigts et des têtes pleines de tiroirs remplis de lettres à mots, de notes à musique. Et l'être humain savait, comme Boule Bleue, inventer des trucs colorigolos, fabriquer des bidules, des machins, et même des machines. Et le festi jouait en rigolimuse à tchic-tchic. Et Boule Bleue n'avait pas de bouche, mais elle aussi poufrisette. Hélas, malheur. Un jour, un être humain tomba tout bas, tout mal, tout malade, tout atteinté de gerbidonite. Et il contamina tout un tas d'autres êtres humains, copains ou pas. Et tous les gerbidoniteux se marbidonnaient en bastotuant, en bagardingant. Et Boule Bleue hurlicotait son chat gris sniff. Mais elle n'avait pas de bouche. Et puis, un autre jour, un autre être humain tomba tout bas, tout mal, tout malade, tout atteinté de polututite. Et il contamina tout un tas d'autres êtres humains, copains ou pas. Et tous les polututiteux se marbidonnaient en crapotant l'aquarium et le vivarium. Et Boule Bleue hurlicotait sa peine bobo. Mais elle n'avait pas de bouche. Seul Soleil et Lune l'entendaient hurlicoter, mais ils ne savaient pas comment faire pour la secourir. Enfin, heureusement, un jour, ils ont eu une idée. Ils ont appelé les épitous. Vous savez ce que c'est, les épitous? Ah, les épitous. Ils sont tout petits, tout poilus, tout verts, donc ça, ils se confondent avec l'herbe. Et ils ont une tête en forme de grosses oreilles, entonnoir couleur rose guimauve. Et pour se déplacer, ils enfoncent leur tête-oreille dans la terre, ou dans l'eau, dans le sable, suivant là où ils se déplacent. En fait, quand vous voyez une touffe d'herbe qui se déplace, ce n'est pas une touffe d'herbe, c'est un zépitou. Les épitous sont les meilleurs espions de tout l'univers. Et ils avaient pour mission de tout bien observer sur Boule Bleue et de tout bien épier afin de y trouver d'êtres humains capables de calimuser Boule Bleue. Quand ils eurent tout bien observé, les épitous farandolèrent devant Soleil et Lune en rapportantinant moult êtres humains, corps sains, tête aussi, pourront certainement soigner plaire être humain tout bas, tout mal, tout malade et calimuser Boule Bleue. Ouf! Soleil et Lune, alors, sur quoi faire? Lune détacha l'une de ses rayonnures. Ouille! Soleil en fit autant. Aïe! Lune crachit-souffla sur sa rayonnure.
qui devint de l'eau. Soleil en fit autant. Son fort souffle embroubit jusqu'à l'eau le rayon soleil, qui devint un gigantimus coloré bidouille et s'envole plani jusque sur Boule Bleue. Waouh! Tout l'être humain s'extasifigèrent en contemplette, car c'était un magnifique pestaculaire. Mais seul l'être humain, corps sans tête aussi, pouvait toucher le coloris bidouille. Aussitôt, il se multicolorait de tête à pied, à pois, à rayures ou à tout cœur. Et l'être humain trouva tout mal, tout malade, les trouvait comme les clowns. Il commençait à rigogouliner aussi. Ça estourbit aussi sec la guerbidonite et la polututite. Finite les maladites. Alors, tous purent calimuser Boule Bleue, du mieux que peu. Et pouf frisette.